Obwansu bw'omugusi. Mwancho muligere libono na gukwane ndonzi ya sobereta semargoba yabono Amayia Chinsa Ikomi ngakende ngo kuwaligania semesa ya mangana Amayia senchira yobwenge linyare okumanya gati yali tagene to kuwaliganiria semesa ya mangana Amayia yora olitokubwatira nera somuno wemanyeriyo igakoro kwa Joshua Uta na kuwaliganite Amayia senchira yobwenge eretera nenkoro kwa Vincent Onyancha. Omuraiwe kiama gya Mutamo Odinga litukolia lero ni gara azimio la umoja asorongorogusi asekeliba chakire county ya Nyamira litukolia lero Raila ni gochinga Kenya kubwatana amona baraivande korwa isiko irongorogusi na baigondorongorogusi anababunge na baikono bakurigie birogo byo burayi nga yoko mwakireko kasobo cholio bonne bole bosio gati ya walibekera naso moyo ni gobate bagochikumubwatsi Raila Odinga asobo cholio bonne bogochikokoleka no gatano na tatu o mwaka yega bubere na merongebere nebere sisi tunapigia baba debe kwa sababu tunajua wewe ndio kiongozi, unaweza kutuchukua kama kina mama. La mwisho ile 6,000 itatupatia sisi ushindi. That the greatest enemy of progress ni Ruto in this nation. Na ninataka niwaelezee, huyu mwizi siku moja atasahau aibe hata pesa yake. Na mtu mzima unatoka Kenya unaenda Amerika kulilia wazungu. Sasa wewe ni nani? Nyinyi watu wa Nyamira mulipigia baba kura, sivyo? Na wengine wakapigia Uhuru kura, sivyo? Sasa hizo ndume mbili wameungana. Na mimi nataka kuambia hivi, mkienda Mombasa wako ndani ya Azimio. Si mumeona Joho? Mkienda mashariki mumeona Ngilu, mumeona Kibudha Kibwana, wako ndani ya Azimio. Na boigo aso mujigo yomo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo niganyora chinga kichingo mwaso gukwana menyi bensemeyo hobarokana gwake ryogi asensemeyo na nabo Nyaribo nigarokana komochia bali baretwa asensemeyo aseganga yo gochagotora na goturubania omorembo yo chinga kyo Nyaribo kagokwana aso mujigo yo nigate yabuna orioreta abo baganeti goturubania omusangerekano yo nigo agotigara ka asyatari gochigosokero gaseganga buna na rotigarete asekero kyobora na goikaba antu bense ya bamwe isiko yaye nigo chinga kiechino na bama ntakagote yabuna isiko ikesi kwekero kalibagendetse kumurigeria umuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga chikura. Mheshimiwa Nyaribo aje haite wa gavana wenzake. Abantu baminto biamore. Kabla sijaongea, wacha hiyo upuzi. Sasa kabla sijaongea, nichukue fursa hii, wacha upuzi. Kabla sijaongea, nachukua nafasi hii kukaribisha
Right Honorable Mnasikia? Ndaraji okwana ebyoto bikwaro jetigana na birabyo. Ebyoto bikwaro jetigana na birabyo. Ekiongozi ebyoto okaniwe. Ya okaniwe. Mwaigure. Tigato twara masikani togambe ingendo bisi ganye penya jobisi ganye miaka 100. Ganye miaka 100. Na togotigara boigo asa manganarengete na siasa bamenye korwa se county ya Nyamira ni go barigani omo bwazimio la umoja se county yuri tukulia lero chinga kiechigati ya Nyaribo boigo na amenye benseme yuni go bate abuna serikali ego chani gera chiko konya abantu asensemeyo ekrokelia bamenye benseme yale resa uli papa ale gocha Nyamira baide nasi kitu naro elinde mchekorora papa aga nande ngo sababa saibani to bekire papa chiko nago kigu naro chindega isatoga ntanya koro ibo nago kigu yamo itko yale ero etwate koro kia ba Nyamira na kintu bwato bwama to kore chikura chomore na gotingana na mangana siasa go taraba sabati asenya getari nene ya Kisi ane bari bura bana aseganga yoko bakwanira na kuba umoyo enchira bwente kolera abana babo aya niga gocha ekero kiri bagende tukweruberia asogo chigo chengarali tukuriyo ko wenyera wasabati ensengima uneganga yokorokia obwanchani ya leo ni breaking the bias. Breaking the bias inamaanisha nini? Kulea watoto wetu wa mama wazee kwa usawa, so that we can have a sustainable enabled country. Wakikuja kwa society wakumbatie, ndiposa kwa pamoja tuweze kuchenga nchi yetu sawa tu katika njia ya usawa. Pia kama mchungaji sitaki kurudia yale amesema, ningependa kusema tu nasi wa mama wacha tulee watoto wetu katika njia ya kiungu. Kama wewe uko pale nyumbani, usilee watoto wako tu hapo nyumbani bila kuwahusisha na mambo ya Mungu. Na boigo kertogo tigana na yo basubati bagendete kweroberia gochigo chengere tukoria basubati ensengima nigo boigo litukoria lere ense ya nyara koinyora lituko lyoko igwa haya niga gocha boigo egereke abanyagetari baroba semi bwabo asenchera abalingoli bamato babere bakubasemi abantu enchera bare bagwetanga eliko nyara go soko nyara gwetanga korwa asoko babatali koigwa gose emotino nigo chinga gechibatero buna ebirengo mpiro bwente koligererigwa asiganga yoko nyorobo bonge ligwetanga kurasobureire bunobo abantu bonse pimba wente batebiwe amatabo nakibatagete banyarende nakiago konyo bali batali koigwa igose abagusi baito chi ase bamya tonse pi manya banyagitali mbarobo koigwa ase nyagitali yetu ya Nyamira ne ya Bosongo igonda wense wato mochando bwa mato koigwa achaligererigwe na wakonyi na wabogotoka ina kitoko renda amatoito elindeta okoigwa ngotwerera aserero county yaito ya Kisi na Nyamira etuachamu gaiga KTRH kororanga ina kitoko tebya bananchi baito na mono abafanyikasi baito ba afya elinda tonya kubwaterana asokonyora abantu ababwate mechando ya okoigwa na kororanga tuaba orokereri ese bakonyora gokonywa igoro yo amarwaire ya mato na korwa mariogo na korwali igo asaba minto bali babwate mechande yo asinyomba cheito batebereri bache erinde tonyare ko barwali na baro banyare ko bwaterana na bamwe abasogo kwana na gokora magendero yensi yaito
abasae boigoni gobagendrete gosemo gochora barabara chikubikirania magendero asobo choli bogochi gokolekana charedi kefa oyoro yo mukuru ase wodi ya birongo bwe watirine nsemo ya siasa sogo sekia magia Democratic Action Party igate birubuna abasae wante kwerechinga kichiabo eligochora barabara na marona pwe gobochi kubinyura ase serikali gocha egento nataka gotebyo mogusiniga omogusi lasima tomanye gotara enchire yemo intu tuachire se chama ke ya DP to maitengaki eyene chama ere National Party etaite abantu bonzi kajiado toende turukana toende lodwa tochere nore gusi chama represented na kingo tabiru mo gusi tikatoba ngaini toche to team apuna bagusi totale esabali yemo osobo mo boito no bura to enkwana ese chama lakini to chikotabango ko kiratole na botora nyore ngaki intuna bagusi to abere top up lakini sibona igana tuachire nende tuachire no bonge ikonto bwato kwegena ngaki echama ye ne chama ye to 20 na indengo enda tole gotara nero ko rubono iga mpaka toiro borai abantu baka gatina ko batabingaki ninde tayari ko bakorere gasi ebintu ne binge bisalete na indento maite osobo mu bwaito ngo enda tole ko nyorobo bui na indeno tuanya robo bui igo to kwanda okora magendera mange sana alisimba torogeti gatotebenere njera ndunaba muraba simba ingo basabana bagusi bonzi tikatopeke ntekemo totale njere yemo tokwa no muno yomo esenge gusi nege omogusi nege tingideke ngaini nabo igoha yo kagendrete bono nigo mugusia nyarega kubuli gwakane kinankwe bwatiraniara amo n'abantu bali basoira sensema ya siasa anaso konyorege taliye kenene kero serikali yo chikorosigwa oboseme boni go bwarura seganga yo kweroberia asobo chori bonene bogo chikokolekana bwangoiga tubuno mugusi ori twaru gusi twacha isege tipatie twasoireme tubwatirane torosigusi yaito ekame kendoro chibuna kereme azimio omugakaraira Amoro Odinga tumubwatesie aire kerogeke egerne ntu mugusi tuchikonyorege ndo kurwaria abantu bito barire ari buna njebona abantu bana babironga bakorera babwate para nyagitari tiri birongo ekiongozi byaso iroro mbyana mbiriko bakonya amana baito mbiriko nda skuru paseri sinchiyo chipaseri se chigocha chiagende mibuko y'abantu igobone gento bune kinche buna ntegete abantu bana babirongo murigererie amore biongozi magochora tiakurigererie ngomuntu nkia kwa kuru mubukoye okugoro siringa musini tiakoni omoyo ekarokoni omoyo ne kura yokwonia egere gochibostiro chikonyora kenda soboge mabwao igo rigereria biongozi magochora egere birongo yaite na gusia itengima onjoreri egere tonyora abantu baito basome sikuru abantu baito banyore nyagitari bagenda buremi mbororo buremi boyo bwachire igoro torenga echa mwako rero Amoro Odinga gakoira ntonyore obuyo mbwira nese na amatuka make maiga yekiombe kia bantu batamwegeneti nyasaye kumulikira lyo ko muwaziri wesemi Professor George Magoha bunanyare gotenenia masaba okarekana chiskuru ni go muwaziri Magoha bono anyarega kumuchie kiombe kinagote abuna abana go ikabasaberwe aseganga ye kweyarigane na kwirobere go chokora matemo manene ane bali bago chokora matemo aba KCP na baiga matemo KCSE. And you have reminded me about something. Atheists are telling me that I should stop prayers in schools. They should go straight to hell. I am a believer, and we must encourage children to pray, even before exams if they can. We must pray. The kind of praying that we have stopped is prayers coming from outside. Because in those prayers coming from outside, they also carry other things to come and confuse our children. Are we together? So prayers are thoroughly encouraged. And let the others not think that we don't know what we are doing. We must continue praying. Monchu muligireria yonsi nigara senchira yo bwenge kuragensemo yabono maragoba ningira naseme segena nyara kumanya yo munayanda mange asenchira yo boikirano tubwatu wetera nsemerie mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bagensemeria ya YouTube na bogo tunyarabuna Ndizi TV News bali mwenso bwatera nasemese ya mangana mayanko bakerambia mono nayo muligireria asogo chorako ya tengara korwa Ndizi TV rutu bwatera nere asomo na huimanyerio igakoroka Joshua Utairi tera nenchenkoro kwa Vincent Onyancha.
abarigiriria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'ubwikere abarigiriria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe